nawr, fe fydd angen i chi dalu eich ffi ymgeisio. Sylwch na fydd eich cais yn cael ei brosesu nes bod y ffi wedi ei thalu. Rydym yn argymell derbyd uniongyrchol fel y ffordd orau o sicrhau bod eich ffïoedd yn cael ei talu bob blwyddyn. Byddwch yn cael eich tywys i'ch sgrin ffïoedd a thaliadau, lle byddwch yn gweld beth fydd angen i chi ei dalu. Cliciwch talu nawr, a byddwch yn gallu sefydlu debyd uniongyrchol i gasglu eich ffi ymgeisio, a'ch ffïoedd yn y dyfodol yn hawdd. Bydd angen i chi lenwi manylion eich cyfrif a chlicio i ddod o hyd i gyfrif. Os yw'n well gennych dalu gyda cherdyn credyd neu ddebyd, gallwch glicio ar y botwm ar waelod y dudalen, lle gofynnir i chi am eich manylion talu. Dyna fe, mae eich cais wedi ei gyflwyno. Os bydd angen rhagor o wybodaeth arnom, neu os ydym wedi prosesu eich cais, byddwn yn cysylltu â chi ar yr e-bost a ddarparwyd gennych. Felly, cadwch lygad ar eich e-byst.